The opposite of love is not hate, but indifference. 没有爱的地方，任何事物都没有不同。我想，就算有人曾经质疑，认识你之后，他应该也会说，嗯，你说的对。